Todos estamos en el canal de Nirvanita Amor para darles la receta ya prometida del famoso pan de Don Benigno de aquí de Coya, Cusco, Perú. Para todos los hermanos que están en el extranjero y han probado el pan de Don Benigno, pues no se pueden perder la receta. Está la señora de... Aquí está, ahí está, hubo una interferencia. Aquí está la señora Petrolina Paz de Vázquez, que por la ausencia de Don Benigno, ella nos va a dar la receta, los pasos, así de una manera bien somera, ¿no? Ya. ¿Cómo se hacen los panes? Primero, ¿cuáles son los ingredientes? Hacemos de 3 arrobas de harina con trigo mezclado. Entonces, preparamos la levadura con azúcar, hacemos fermentar, después la masa preparamos, después manteca ponemos 1 kilo de manteca y con eso cuando prepara más allá derretido la manteca se echa. Entonces salsito también tenemos medida de sal para poner. En medida ponemos sal. Será pues más o menos como... Sí, una latita de así. ¿Una latita de atún o una latita de leche Gloria? Más Leche o menos. Gloria, sí. Ya. Ahí ponemos. Una lata grande de leche Gloria. Entonces mezcla con eso, con borrita más, con 2, 3 vasos de borra ponemos. Borra. Entonces sí, de ¿La la borra chicha, de dónde lo sacamos? de la chicha. Sí, sí, de la conchito chicha. que dice eso. El concho. Ya Con eso luego... más. Entonces disuelve todo, después prepara con harina, mezclando, de poco en poco. Hace una masa, después de hacer la masa, frota bastante, tiene que frotar. Hasta que esté suave la Usted lo frotan masa. a mano, ¿no? Sí, con fuerza nomás, no sin máquina. Claro. Con fuerza, nomás, a pulso nomás. Claro. Por lo menos unos Frota, 15, 20 así, minutos. Sí, así. Frota, ahí está la masa, ya Más, está creo yo, bien como para echamos la manteca. De vuelta con la manteca ya también tiene que frotar. Más manteca. Sí, Derretida, con ¿no? derretida la manteca echamos a la masa ya. Entonces con eso más tiene que frotar de vuelta. Ya. Sí, y hacemos después de frotar, un rato lo tapamos con tapa y hacemos fermentar 1 hora. Ya. De 1 hora Ya. a comenzar. Ya. Sí, saca la masa a la mesa. Como que hay que esperar que entonces, descanse la masa y sí, se hincha un tiene poco, que ¿no? hinchar, sí, tiene que madurar. 1 hora hacemos madurar. Wow, 1 hora. Sí. ¿Y luego? De 1 hora ya sacamos viendo que está ya bien fermentado, entonces de poco en poco sacamos a la mesa y a botar. A mano nomás botamos esta. A mano. A mano nomás botamos, y ahí todo hacemos, después de terminar de botar toda la masa, a comenzar ya también a palmear. Hay que palmear. Sí. Palmeamos ya también. Se golpea así en la mesa. Palmeamos. Enharinada todo, me imagino, Sí. ¿no? De vuelta a, se llama, Se hace a la descansar. tabla a poner. Madura un poquito ahí y ya Otra estamos vez. caldeando el horno y ya está. ¿Y el horno? Tenemos que caldear con rama y leña. Calentar, dice usted, Sí. caldear, ya. O sea, hacemos. Y ¿Con qué bien, lo caldean? ¿Con qué tipo de madera? con rama de eucalipto. Ay, qué rico. Y después con leña. De coya tiene que Después, sí, ser, con leña más ponemos. Entonces ya, después de eso, y si está bien y ya el horno se fija, entonces ya está bien. Entonces fermenta el pancito y ya está fermentando. A poner al horno. Ahí recién Sí, al horno. ¿Cuánto no sé, tiempo más o menos? Como Un promedio. 2 horas, creo. 2 horas Así más o hacemos fermentar en el pan. De lo que hemos botado, palmeado. Entonces ahí fermenta, entonces ya después a hornear. Ya. Así, esperar que se caliente el horno por lo menos unos 15, 20 minutos, horas. Ahí ya se mete todo lo que ya está en la madera ya. Sí. Ok. Sí. Y ya está listo.
Bueno, ya les pasaré, mostraré los panes que son una delicia. Muchas gracias, señora Ya, Petronila. Ricky, Que pues, Dios se lo pague. Los sí. panes domeninos van a ser patrimonio cultural ya, Sí, junto con gracias, Clorinda sí, Matos. así es, súper. Espero que les haya gustado. Y no olviden de suscribirse al canal en Nirvanita, mi amor. Y denle like y compartan esta bella y hermosa receta de los panes de Don Benigno. Espero que les guste a todos. Y nos vemos. Chao.